wabarakatuh. Lonyo sayo kan marambah baringin, jatuah tatimpo anyuiklah kasiak, darai badarai. Mulonyo sayo kan marambah, lah buliah izin dari nan tuo, bukan doh sayo rang cadiak pandai. Inggiran buruang barobah, nan di ateh buruang tarakuik, nan bapanto jo kayu kamaik. Ambo nangko jolong manyombah, usah dibari ganta ko takuik, jan dilapeh jihir jo gamaik. Carano dari Patogak banamo Patah Sambilan. Datuak duduak, ambo ko tagak, adat nan samo kito muliakan. Parapati tabang ka Jirek, inggok di kalapo nyiur gadiang, ado basarang ateh damah, pangulu tagak basi sampiang, adat bakato basi tinah. Kayu banamo kayu rokan, tumbuahnyo di tapi banda, jikok patah tolong tagakkan, buliah nak tumbuah daun nan mudo. Tasabuik ambo di nan bukan, tabaco ambo di nan salah, nan dek Datuak tolong tunjuakkan, ambo nan suko manarimo. Taratak asa nagari, babukik bakoto tenai, bajalan labuah batogak, basimpang jalan bamusajik, malandai ka ikua koto, sinan marawah ditagakkan. Sungguah pun ambo tagak badiri, dek patuah ka niniak mamak, dek taat ka imam katik, maantakan niat jo sangajo, sinan pidato disombahkan. Ka sasai jasa lingkari, bungo cimpago rang patahkan, adat limbago di nagari, tuah pidato disombahkan. Mancampak tibo di ulu, kanailah udang dalam banda, apolah sipat dek pangulu, bajalan luruih bakato, mancampak tibo di ulu, kanailah udang dalam tabek, apolah sipat dek pangulu, mangatahui sipat Nabi nan ampek. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, pihak ka diri Angku Datuak nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matang, babatang sandi andiko, barantiang balabeh, babuah mungkin jo patuik, badaun rimbun dek adat, gantuangan cupak nan duo. Partamo jo Pak Usoli, kaduo jo pabuatan. Jikok dikaji jo Pak Usol, nan sakundi, sakundi juo sapatiang. Tali bajak bungka jo ameh, masuak puro. Jikok dikiki barabi basi, dibasuah barabi aia. Jikok dikaji jo pabuatan, nan batapuang kapua jo soda, balacik pinang jo gambia. Saukua mako takonak sasuai, mangko manjadi kok datang ujan jo ribuik batiuik, angin jo ribuik kok datang ujan jo paneh. Sanitiak indak buliah ilang, sabarih indak buliah lupo, baitu juo sampai kini. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, rumah gadang tigo sasaiang, rumah banamo katigonyo. Di tapi Gajah Maharam, di tangah Rajo Babandiang, di ujuang Surambi Papek. Rumah gadang Surambi Papek, nan talajang kudo balari, nan sapakiak budak maimbau, nan sadingin anak piluru, nan sakuak kuaran tabang. Bakato hadis Malayu, sipatah rantiang sulayu, silodang jatuah ka banda. Sakalo manabang kayu, kayu banamo Andar Basa, tumbuah di Lantiak, pungguang bukik, tumbuah di Rawang Kataduan. Urek manyapu pungguang lambu, pucuak malepai awan ijau. Lalu ditabang kayu nantun, dicari tukang tigo urang, bukan bak tukang urang kini, tukang babari, babulabeh, tukang baukua jo jangko, pandai manarah, manik tantang, pandai marapek dalam aia. Lorong tukang nan batigo, sorang bagala Siak Oleh, nan tangah bagala Manggek Bangsawan, nan ketek bagala Lingka Dewa. Lalu ditabang kayu nantun, kayu ditabang, tabang batawik lah salurah, timbunan bahan lah sabukik, kapak nan patah, kayu nan indak, namuah rabak apo basarang di pangkanyo. Biakah amaik bicaro, ari sahari dipatigo, malam samalam diparapek, impi tukang tuo diambiak api parasapan, dipanggang kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, manakuah ka bumi laweh, maningadak ka langik tinggi, mamintak pado nan kuaso, mambari salam kanan jo kiri, barulah robah kayu nantun. Barulah robah kayu nantun, baru robah Patah patigo sapatigo, ka banua Ruhun sapatigo, ka banua Siam pangkanyo di Minangkabau. Itu manjadi tiang rumah. Jikok dikirai dibaka tatangguak, ikan ulano dibawo urang dari Judah. Jikok dicurai-curai dipapah, dibukak, sitambo lamo dunsanak awak, lah lamo dek mananti ka pacu jawi panutupan. Padiah Japun di Bangkaulu, panembak udang dalam tabek, ampunlah sayo dek pangulu pidato nak pulang ka Sialek. Balam sairiang jo birabah, birabah lalu balam di saikua mati tagulampai.